Dans ma chambre. Je vous ai veillé cette nuit. À présent. À présent, tais-toi. Viens plus près de moi. Quoi? Allez, viens vite, allons! Oh, j'y arrive pas avec cette satanée épaule. Aide-moi donc! Quand même pas me dire avec cette chevelure, ces yeux, cette bouche, cette peau, cette gorge. Dis-moi comment tu l'as rendu fou déjà, hein? Mais as-tu seulement compté? Mais je vous jure que jamais. Hein? Jamais? Je suis restée à genoux en prière. Tu ne sauras jamais combien de fois j'ai rêvé de toi. Combien de fois en rêve je t'ai caressé, aimé. Malheureusement, il fallait toujours finir par se réveiller. Il n'y aura plus de réveil à présent. Puisque je suis là. Puisque je suis à toi. Femme eût-elle jamais paru aussi royale? Que tu es belle. Nous sommes toujours vivants. Après avoir vu la mort de si près, il faut le temps de l'oublier. Et je te jure de t'aimer
comme si nous devions mourir à chaque instant. Catherine. Catherine, mon cœur. Arnaud, tu me vois? Tu me reconnais? C'est toi? Oh oui, mon amour. Je suis là, je suis près de toi. Rêve, dis. Mon Dieu, tu es sauvé. Il est sauvé. Il est sauvé. Il voit. Et il voit. Toi, toi aussi. Venez. Venez tous. Mon Seigneur est sauvé. Moi, Arnaud, je te prends, toi, Catherine, pour mon épouse et ma compagne bien-aimée, pour t'aimer et te chérir dans la joie et la tristesse, dans la santé et la maladie, maintenant et à jamais, jusqu'à ce que la mort nous sépare. À vous, à présent. Moi, Catherine, je te prends toi, Arnaud, pour mon époux et mon compagnon bien-aimé, pour t'aimer et te chérir, dans la joie et la tristesse, dans la santé et la maladie, maintenant et à jamais, jusqu'à ce que la mort nous sépare. Ego coniungo vos in matrimonium, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Amen. Oubliez le passé. Il n'y a plus qu'un bel avenir à partager. Un bel avenir de proscrit. Ne te fais pas peur. La tranquillité peut être douce à deux. Il est ouvert. Tu verras. Mon sac vie est au bord d'un haut plateau balayé par le vent. Mais troué de contes profondes forêts de châtaigniers. Les eaux blanches, quand elles jaillissent, deviennent sombres. En se perdant au fond de lac profond, que le temps a déposé dans des volcans éteints. Je sais. Comment tu peux savoir? Ton frère. Il m'avait dépeint son pays presque avec les mêmes mots. J'ai toujours eu envie de connaître ce pays-là. Bientôt nous y serons. Tu verras, tu l'aimeras comme je l'aime. Comme Michel l'aimait.